O, pieronie! O! Cześć kochani, przy pięknym czerwcowym upalnym dniu dzisiaj napadło mnie na porządki, a ja już wam mówiłem parę razy, cierpię na taką chorobę, która nazywa się zbieractwo. To chyba wynika z tego, że ja się wychowywałem w dużej części ze starszymi ludźmi, z dziadkami i mam taki nawyk zbierania. To nie jest jeszcze ten poziom zbieractwa, że walają się tutaj pod sufit rzeczy, jak to czasem wiecie, policja wchodzi i tam potem odkopują już tego denata spod tych zwałów rupieci, ale dużo zbieram. Dzisiaj dzięki temu dokonamy takiej małej, sentymentalnej podróży w przeszłość. Zobaczymy, czym się kiedyś bawiło, czym się zajmowało, co tam ogólnie jest. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest, można powiedzieć, VR przeszłości, a dokładnie przeglądarka stereo. Jak taka przeglądarka stereo działała? Przeglądarka w tym przypadku firmy Donau Trading działała tak, że braliśmy specjalnie technologią 3D wykonane zdjęcie, umieszczaliśmy z góry, najlepiej pod światło, a naszym oczom ukazywał się niesamowity obraz 3D. To jest jeszcze zabawka raczej z pokolenia mojej mamy, no z 50 lat temu na pewno robiło duże wrażenie. Jestem przekonany, że były też takie zdjęcia z gołymi babami w 3D. Niestety nie dysponuję w tym momencie. Próbowałem kiedyś grać na harmonijce, niestety nic więcej z tego nie wyszło. Co tam wasze lustrzanki? Kodak 435. A, jeszcze jest nic. Certo SL100. Uśmiech. Produkcja jeszcze DDR, także musi być porządny. Mój pierwszy poważny działający telefon, plus 10 do szpanu na placu. O tą figurkę z Digimonów, która się przeobrażała, to chyba pisałem z 10 listów do Mikołaja i 10 razy prosiłem Dzieciątko Jezus na święta, żeby mi to przyniosło. I w końcu przyniosło. Oczywiście, tak jak każdy, byłem też maniakiem łapania Pokemonów. Tu jakaś moja praca plastyczna, chyba z początku podstawówki, nie wiem kto to miał być, dziadek czy Slenderman. Sporo się kiedyś też bawiłem w ASG, nigdy jakoś super profesjonalnie, ale parę stów na te giwery wywaliłem. Tu na przykład Zig Zauer P226, chyba jeszcze całkiem sprawny. O, z tego typu rzeczy miałem też trochę grubsze kalibry. Na to przewaliłem kilka kieszonkowych, on już oczywiście nie działa, ale z tego co pamiętam ciągnął solidnie. Był nawet celownik ACOG zasilany bateryjką, latarka, szyna montażowa, chwyt przedni, kolba. Może oddam komuś, kto umie takie rzeczy naprawiać. Dyplom za wyniki w czytelnictwie dla Mikołaja Wilgi, ucznia klasy 2B i udział w konkursie i otrzymanie tytułu szkolnego mistrza pięknego czytania klas 1-3. Co wy na to? Żeby nie było, w prasie pojawiałem się już od dawna. Wycinek z życia bytomskiego. W gronie klas 1-3 mistrzem pięknego czytania został Mikołaj Wilga z klasy 2. Tutaj mam cały plik takiej gazety, która nazywała się Kronika Bytomska. To akurat sprzed 21 lat i w niej bardzo fajnie była opisywana historia Bytomia. To już chyba się nie okazuje. Zainteresowanie naszą śląską ziemią u mnie było zakorzenione od dawna. Moje świadectwo i uzyskanie promocji do klasy 6. Zachowanie wzorowe. Religia bardzo dobra. Polski bardzo dobry. Historia celujący. Angielski bardzo dobry. Matematyka bardzo dobry. Wzorowy uczeń. Wzorowy uczeń, wzorowy uczeń. Nie ma żartów. Mam tu dosłownie tego 5 ton, z czego większość to papiery poświadczające, jakim byłem wspaniałym dzieckiem. Można by tu siedzieć 5 godzin i opowiadać. Gdzieś jeszcze powinienem mieć całą taką wielką puszkę po marmoladzie żetonów z Pokemonów, tak zwanych tazosów. I tych grubych, i tych cienkich, i tych trójwymiarowych, i tych trójkątnych. Także widzicie, takie zbieractwo ma też swoje plusy, można sobie fajnie poprzypominać. Minusy ma takie, że potrzebujecie mieszkania 200 m2 albo mieć garaż. Ja się dzisiaj muszę pochwalić, że udało mi się 5 kartonów różnych tego typu rzeczy z mieszkania wynieść. Część wywalić, część pozbyć się do piwnicy, bo już naprawdę nie mam tutaj miejsca. Ja idę to składać i dalej sprzątać. Dzięki za uwagę. Czymcie się. O, pierona.